Dua, dua na si Waskewa, matwiyash, matdeli matlala, pain gos na kaywa, kaksiwin gat ke maullash kel tu singe, ausi pai ke klabe na shishka din ganda kaini ki gastan gat kel tu singe, ingui mama ashiru wos, kana ke alu prae lo wasma, os sham de aktari in shawwan, ka irin matlal fungi wiyashan kaywa. Ay guest la da kani lasha ke, onse ko magat na kana usenge, aya ke klasiel tamlalasan, tambal yaiko, lalfungi mom composer pa late Mr. Astic, aya pe tambal mekret. Ke pe singing ausi onse ko nga kadin kain lipsela nagat fa me fasna met na ke magatagani ke akil tu singe avine kain usi an kan sige pe singe.
Al masimet, ngaksin kat ke maullash kewa, kuloge kat kain mano, sibeta kain kel tu sengeo, ausi balela na shesh kadin kain kaini, kin gastan kat ke, belsenge, na metikat fashnameto, ngan kain akilin ko was matako, sporaktar prevos, tam dai ken Charles always, kaksin kat ke maullash kewa, eh, langlash ni chawan kewa pe, ape na yorum, tigin bolin, finen lanai, glomalap ke arslosan. Kadata kain sham kun Sefanna In Christ. Nakada sham kun the scripture reading Galatia tolu fin papandu usan arshiruos. Nakmas kat proy metikat fastameta kipelsinge nakmas fia proy kat pasta yetom kat flatlash in kaksekin kom ke ka komesi na sheshkel tu singe kat sivit bemol na ke silen sasya. Nakmas fui kat keda kaini lashkel tu singe Lata in main se won irum katakana jul pe experience presence lom kadin kan takana yeto min fakulo malap na siyum kelusen mo lash kadita lain no ke wala shum dari komita ke met mat maslash met na ke wies mam dan belina sur ka finem da kilom kelpos katlal fungi kom la kom ora la shao fel komita mana kewa ne ke insies kana ke ni na marshos kasi Panan kita kalas na yetom maingin akalimil pan lalfungilas na siyum. Katte tu in siya ke blessing slom in patatil lishing lashanga ke watalik nadas maflok na gilutut ke pelsingi ka fin de kat kaisi kat rek mawi kat pray ke mat kolom na kewa ke level na kewa in siya government ka church ka fin de White House United Nation ka matan vel siya yung kewa
kat prana shum kat papa lalal fungi kun la kumata in command center lom kometa mama ene na yak kometa met kol ma chefars pe fal na gelang silom kat lalal fungi kom kat papa la ko pe karangin kat panang kat kia mana ke wan bom lalal fungi kom ke kita kai la sha kat lal fungi la ko me ka shikat in kan se kalmen melutut ngai shungen kat kadin kan molken kenem kat fakula malap na siyum amen aksigen kat ke mollash ke wa ana kinga kalemia simen che o na shikoma bange kate eta ke wa me na ke melutut mai ta kana ke shenria nara ko meso muya alu ta na kom eta tari la mena paes mas manya ka shoot pe ko na shungumin na ta la machima ko laluan ngan el matana net karalu lalan ka el praiken melutut lalan the responsibility sila kom ineta mak kaslan ka ata da kaina kalimina si kom na paina ngaro ke week singi ka ka matawak na in front load ye melutut mas nge kataka in sham kun na ke yot mol singi yot mol singi foka kapsriak na ke na ken sayan na yot mol singi kapsriak na ke met Christine siya, met difference lang yot mol, kaya matlalal fungi, yot mol in Christ Jesus. Maingin an yoros, kat fash na met kemalututa, na kingata ko kilen luotari kaya yok na, at kaya nakalimi na kila, yot mol lang si temple matal singi, kuno kon nga matawak na tako in kain me ikas na siya kiyot mol singi. Napata ka na ke Sen Ria, kadata ka ke Siya Peter Luo. Fasin ka singa Luo na, ekain do kalim la na ke lesson names mataka nge. Kasi kuno ko nge la me ka pasla na ke, maasi mataka ke, Siya Peter Luo, sin ka singa Luo singa. Nara, yokshipa na sikkum ka rin ka, tamusenge, focus la kumo, lata silal Paul na sin, matlal fungi Galatia. Galatia sapta tolu faslongol tolun gelongol ya pada sham kuna. Na norela introduction je in kasha ya kom ke sham kun yak mit kos. Nara ke me casting mit kos ka sham ke slave ka slavery. Slavery ka ditola. Mukul ka matayan ma anye pun captures ka conquerors nge. Na pangan siyo ye mga kumkain di ke aspepit sikat li ke mit kos nge. Talik din kat nge udak na finanitia, talikin pa mit kos. Nara kalman pa, mama ital pakanin siya siya kunan, ilos kofla access na ke, kakofla akfla tiyak. Nga kumpeke nga kumforfora, ma nga kumrela makuluka, anantan katipe. Form of slavery siya bebangan. Dahil destructive, naging relationship la kumnirin ka ata. Malan ka ata, mana malala. Malala malan ka ata, tena inin tuwash. Kat na meta pasvena, kuneye makunen meta, ni ala kaila. Mga tema biblical. Fakki pa pala mo, sinin ala ka malala. Nanganikin laf ka ata, kat taurela mo, in the form of slavery siya mekat patatyang na ke, kadam da long beke sham kemetsie vine ta wile ashna belde vak mo misho fwette fsheshla mangan mana kalem si takat fin mata in Christ katakatangla nara mashi mata kana si kum ke pole la kilin na ke slavery ka form of entrapment jing elli na ke struggle and mit mata ke kos nge na mit na ke wamta in pon mit sima anay mata kolalos ka enam velos kiskoja klalosa. Met na kayo ama eken slaves siya. El dahil masimatel mo may kina pa elosin si kosyok lang. Nakipensi ma Paul el 44 as a world traveler nga. El di kaya ni no iya ke slave nga. Matayan mukul the subjugated na ke powerland government
ka powerful leaders, ka kaisimit kol. Nga kumpe kat finelo nga kuya na ki oye mga kumaskim singiyat na makuluklak ko makaben kaprikati. Kaben kaprikati era kate ene na siya form of me relieving da ko. Na nake iplak kom nake nga kom bandage ki makuluka. Oye si ma ekasha yakuma pa Jesus Christ. Panganen si mayak si ko siya kiyala kume. Il fact la mo me shenilala malala na mol si ma ela ko na si kumwe mol na me fassi. Tarakta el siya kulukla na panakos liyenge. Kat sa pala talik na da shngil kilutude. Kat sin pe matape nakakatakay nila. Idala me. Idala som faloko kisipin. Kat ito mo alepas mo pe masugin daga or alak ngal na silos kilikesik ko may nakten tanin fong yelosle. Or as pena reluctant silas katin siyak sista kat sa pala tik na da shan kilutude ka datiye. Nasibe o iya baka trap pe legalism. Legalism ngay pa siya mama siyam kunyak na ke kosh lang eh. Legalism ngay pa taka nero kata lang eh fin pa na ke Pentecost. Ilo siyam kun na ke kumene na baptized ke kofa ko may small. Kung kan baptized da kung te kay na small fi kung baptized ke kof. Ini na kadin aleta mas ngan chiwas. Kata lang eh kumena ni siya tapos ngayon ke earnings luman. Mangan mana sin Levites. Te mana sikum. Kat kan rakat fin lang siya rakin siyas na po eh. Dakatin na katin fatamize. Ito na po eh. Kalmayan mi siya molyak lang lame. Masing ikesta na sikum. Tatape alunge. Fin pa nagi me. Anen asna requirements telorela. Kat pa nagi Protestant. Katin na rin law ang kimataro. Katang makatorela. Kuneya kunen met nge. Kafin na ke konfin payak met kom de kan tawile kan mange wangin mange ke people wangin na pay as na wian man na ke wa ke people nara kat fin si fena usi to la so te faske gastan got there a form of slavery in the sin meta nara Paul Saul of Tarsus Pharisees singe apostles metluti church planters evangelists singe el de kan Sham lal ki masap argument lala ki masap Galatia tolu da kada pichina wo shin da kaltia kompe la nga ko massive fun in Christ wangan jipe Pentecost tu la wo mapaisel tal Protestant tu jing ma wo paisel tal Baptist in jingo Jehovah Witness 7 days kat finita na pa in relationship plus na sin Jesus Christ kata ko na klakat massive fun na yorol Menshakel mo kay fan na pamulikat le. Mama sikyak mo singi, make kasi met kolma, si fenarela, metain som wilal dalalu. Na sham lal dala som na ke ANC. Tena som na ke molela. Mange pa na kadin be able to pray to the Lord in kayo siya discernment na si koma. Aspe makatli karama, in na kadin dikshin loang penake, pakum sum confess ke put ngayon Jesus Christ pa kumindan sum confess na siya. God, kum sum tuyak ke pelan tawiya woyak. Nga ko so na sila layla. Amadam da ngusi ke siya siya. Sum na yun God. Sham na sin God. El pa usi sikosyok la na si komo. Tiya maita. Naragat ta kam singi ka din sham ke militut singi ya. Ta vas na met kespin pelang akipe akflati pelluusan ka din te. Me alkela na ki ngalal fungi mo aspesyo sorek mo. Finnsha ka pa din ta ka pe tafo laki militut ke evisis sapta akos oyika. Na kelati atolu pa din kan sham kuna. Kat fin ta ka loeng na ki matawak lan sapta tolu ki kelati ya. Vakat sum ke militut si mo asmisingi. Militut la siya mdaw ki fosak longol toluan. Katelita na Fascini ke sapta singa la ko shamna ke masap lalal fung in Christ pa chamon yakke fascini ke singa la ko sha na ora
Masima inina inda ka na si kumkeo pa. Ash en silan masap. Ash dispensation silan masap. Nga kumash ke dispensation of grace misingi. Na kumfin ash spellum. Kumsum ritela for sinikis ngalakos. Kumelita na masamsam kunya kan pa masap. Elalalfung in Christ. Na kasel Paul na sin. May art fail word lang na sin. May mitkelat pang. Eke samsam na silos. Ana mitkawa ko. Na when nasil Paul, you remember how clearly he had shared the message and how openly he had responded. It is some kil the samsam na sin mitklal nga mitkawaklal kelat yang elosis. Elosis message ma eltaka ki pengwo singi ke gospel singi. Na analana kilanak mo anan sielena me respond lalo sa madalera. Na elmatawakin nan ka mo ashipesi pataka orela me influence ma idal de kape ka anadalin matawayak nakanolosle patatatle na pail aklanekta na timangata dutina siwo siya pa nang anaklin yuruos nge. Na men ke el yukuya siya nalalfungi siya nga yurolo siya na el kain itala tel kain aklin na ke finbash met ka ram ke kosla mana silos. Tainos na akolos te dari elos ita ke men pole lakta yamanga na silos. Na ke masima el sikinakalim yung el mo role of law ash o yesi mamasa pa usia ash masima usie na ke modulasha masa pa el da ka nain akalim na shesh lakat patachang na ke makulu kumfin ngatang lipoksi na katfin mata likun mama masap ng makadinda ke nakat ash ke melikun mga nakal makat patachang na ke masafal. Nara ke pel sima ilta shamsham na selosya illa lal fungi mo ngon lan gat patati eurolos kelos ta is. Nara el fakla na silta la they're justified by faith ke Jesus Christ makaina. Tikatena o yesaya la del baptized te ke kof ko unia pixko na ke kapunye ko form for kamalos lukumma mo. Napaksin siya si el siya kelange. Did you receive Holy Spirit by keeping the law? Fact manasik masingi. Yakos ace ngan langat kikos ara masap kanya kimasap kakikos porongo usasya elalalfungi. So the Galatian had accepted gospel and had received the Holy Spirit. Inakalimila kuhus manatal kadal sa payamangan lan wen natal na insiyas. Ngon si Sarah kat kain we fact papa. Nagsinsiyak si matakapa, did this happen because they obeyed the law or because they believed the gospel Paul preached to them? Masing pa yan galing mo. Did this happen because they obeyed the law or because they believed the gospel Paul preached out to them? The Galatian believers, and then mostly Gentile background. Nakanya pa, taltepa na itan kimasa pa. Na answer nagkiksinsiyak silang mafak mo, did this happen because they obeyed the law mo? Painfully obvious that it is no. Salvation, mula matawa kilalalfungi. Salvation began by faith. Law keeping had nothing to do with it. Nothing to do with it. So, ingena Paul mentioned as an indisputable fact that Holy Spirit came upon the Galatian believers only after they had believed the message Paul had told them about Christ. Inkain usima si madaldikan siya kain kin la
ngon matal tako aban Galatian believer tukun elos talal fungi message mapolel academic Christ. Te make katena oye. Naingena the apostle could point to their reception of the Spirit at the time of their conversion as proof that God, El Iselos, had accepted them. Makime based solely on their acceptance of the gospel message. Te make katena oye. So God's Spirit had been within them long before the Judaizer. Met Judaizer. Pailos marshak na lalal fung ike masaba. Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy. At napara fakla nara met lalal fung ike Galatia nga met Christian nga elose ngan na if ka elose ngan, so why would they now try to become perfect by their own human effort? Kakan sikyak, efatena sikyak. Through Christ Jesus, mungkin fun na, perfect sacrifice lal. Panangan masih fun na maininaya ka. Mana kay wasaya, malan, mamait si fena sang na ke. So, pangan masih mapole kan kalim na sildala. In fact la, eli mo, katasin mat kalatiya nga tukunil taltolo siya. Anatelin shikain, trade freedom in Christ, siya nga naki katamama elos anain ngus la na kisipin tradition lalosa. Na para takana si kum kadefinsom na ki Galatia tolu fasingal migos ke longol tolu na masap sulpen na taka sham kunyak na ole lalan gata pa chamanyak ki fasingal migos ke longol luo. Inka in sulpen na taka toneng faxilal poil ma sham ki me masap mamailos ship lagi tradition lalos nga tekan molelos de. Ngon lan gatta kana felos ki pelsi mailos la lalvung ke fakik ki gospel na silos ya. So now Paul turned to an illustration from the Galatian daily experience. Na ingen ay sikilen kain usisi pitse ki maasya madalara ki mo lalo sa pinganalain inka inta ko sholayan galem na sildal ki masa po ki kalenglan ka ata. Nara pail ta ko ilmatawa sham kun na ki me mama ilange. I found parallel in making executing of human agreement to the way that God deals with us. Na pailange ki sapta si penange komeli na ki fasingal mikos nges alal kos elorek magun argument silan met malalal fungike Judaism nge inorek magun na sham lalo sa sang shokal tal. Na pa masimatal sham kun nge pa masa pe uleng pa sham ke. Na pa lang met lili ngai shman si mo si kashak ma kusarula na kalem ke. Ki pel si mit luon si sila ke si ma esainie inelos ke na wangen met kan kanaus la ko lais la kate na make. Na masingay manake fineas agreement si. Elsigen si parallel ke executing human agreement na ke the way God deals with us. Na nake human agreement singe pa fakla pel si metlun si sila ke masi. Esainie inelos ke na wangen met kan kanaus la kalais la kate na make. Na pailange oinge kadel darela ulela lal na sili prem. E na sinsi vite natal. Masamas la te fakki vite pespes. O ke vite si fanna. Pia vite si fanna singan. Siya pa Christ.
kalmen mga faka pa, kadelorela si wulela koyro le prem. El wulela mo ele karanganeng na masap siyata itakyang ki ye ang fukutolngol to ko, tiyak kain kanausla, ka akwangin yela sipen wulela siya. Katsamsam kel Ephraim na ye pespas to ko, na ke masap to ko na sin Moses sam ke Ephraim ta kikiyap mo timtan kel pa Sarah ka Sarah wangan masap in pelche masap pa to na pa fakla katilorela si wulela koyor Ephraim el wulela mo ele karanganang na masap siya ta itakyang kaya ang fukutolngol to ko na si Moses tiyak kain kanaus la ko akwangan yela sipin wulela siya ta may kitilan katfin maki sipin masap na tile maki wulela siya tajakta maki sipin wulela siya papanang kadil esang may kiti siya na sil Ephraim. Na ingin nakatken falokle in kandila katlal Ephraim, katlal Isaac, katlal Jacob, Milo lela kaya pasamsam kunyak nge. Na Judaizer nge, sikin rek magin mange insang me akakain kun na papolel fakt na sila. Mo metliki na masap sin Moses katil daw rela ulela na konsil Ephraim dari. Na mayen masilo sikin argue ko akakain kun that argue that Moses' law was fuller and more complete expression of the covenant given to Ephraim. Na ba Paul refers train of thought singan na fakla pangimakate lolela na sila Ephraim metlagal na Moses. Na pauskat miniki malutut si makadem tawag falin isam-sam kun nara talik natin ka ata pa esam-sam kun yak taki lalal fung ilalos. So ingena while maintaining the law kelo sigin karangan masa po aok yok sipe the papole la kalemye na selos la mangan aspel sila matako dispensation of law bangan nara masil to kain akalemye pa grace ma kad ace kisipin lalal fungi nara ingena lata singen matawak shift ingena lata sige kelatia nge na masimal sige shift lagi nge pa mendenda ke masap nakatsamsam ke legalism na ingena point of view si malasom na kaya pa elki ka din Cain our relationship with God our dealing with people will be entirely different election na iklang ako mevin mataki kalang lagi na kadin kong takainin na kimasapo. Abangan masi mapole si kinakalim na si Lusan. Nara me pauskat me nagi merit silas mi singing fakla ta metliki bellan lalal fungi ki Christ etaka masa pataka kalikati anamet kapur niki pellalal fungi singi akalimia ka. Nara pange ensima uskat me nagi faslongol dolo nagi longol ya kimalutut singa nangan kain me naknas usiga din di merit singa kadin aske sapuk si fun na vakat fast na mit na kelati atolo bakat aske adam tawagi ki fasak longol dolo singa in kain ta kain me anriti kadin aske sapuk si fun na fast na mit naranga share screen na diga ki pel singa kadin di merit singa nakat fa tagay ni ke malutut singa tagay ni ke mama shiruman kum ka asha peke
nanganralan yo kadash kadin liye. Kadam to kifasak longol dolu senge fani ni ke longol ya. Liespen masapo na kadam to ke longol dolu en senge. Man kan usin ke screen de man kan riti in galem staklok ke posse masikyak nge. Kaya ngam to grid pange. Galatia tolu fasongol tolu na ke longolya. Tambet ligi pellan la lalfongi ke Christ ataka masa pata kalika di onamat kapur. Pangat slavery singa sanam kaya. Neke pel la lalfongi singe akalami yakle. Oinge masa pa ligat yang neke Christ iltaka nakattafakain aksiwashi yakim dan kat kila lalfongi. Inge ke pelin la lalfongi ke Christ takatari masap LTS fil ligat yang. Kesipin la lalfongi kos nake watalik na din kat ke kos masifan na le in Christ Jesus. Kos baptized in kapasyan na in Christ. Enge kos no komang dari mo lan Christ si fen. Oinge wangen eklen maslon met chu emet bacon. Kan maslon met kos emet chikosyo. Kan maslon mukul ematan. Kos nake wa masifan na le in Christ Jesus. Kosvin malan Christ na kosma kevute laleprem. E kosva utrui makadel wolela tarike. Nga tui ke share screen laga pangan maritsingan. Nakmnas nga kong in kain takayin ke maritsingan pray lage nakatwa fast na gakata yamasha. Kaslong katrit kandari kat papa. Inge katsilbat ka nage presence lom. In kay kalemila. Katlalal fungila kome usi kalmen melutut lo manasish. Kome isyungyen kat. Katlalal fungi kum kat papa. When kaslom kumak kalemila tsekan fulok na yung puse. Kulo ke kaslom chetuin duti kat. Aksyo sikat. Kaikat. Katlalal fungi. La pae Jesus Christ when kulo si fan na natum. Gas eleklemit. Keinem. Katlalal fungi ke wun natum. Amen. Well, värsta mytnäkin äktäjäma asa. Ta metligi pellon la lälfungi ke Christ ataka. Masapa ta kalika diana met kapur. Neke pella lälfungi singi äkkälemien. Kun finni na ke käsin kuulna ta satana. Si väsingan fakmo sieke Christ Jesus. Ta ke nga riti marit singe nga liema properly kat inin ang fact mo masifan na lang Christ pa me men lang sing fact mo siya ke Christ Jesus nara ke samram kunyak mo ta meti pelon na lalfung makalman pa ke Christ il de masa pa kalika dia na met kapura pasi sara nga rela introduction sila ke oyen met kapura maki faxing masa pa kalika dia na met kapura Niki pella lalfungi singi akalamiyaka. So faith, as spoken in the scripture, elte shamsham kunyak mo anen masima me anyuru kasima anyuru kum. Nara masing akum in ngatang niya la central point ke gospel pa nga kumin la ligia la lalfungi la kum in Christ. Nakatfingat ang liya nagaleprem, Eloe wela keshipen la lalfungi lala. Aspemet ma akademia ke uleng mata. Da eprem babataman la lalfungi el kadel panglo naltuyak. Kadel panglo lang kisyakan na wen natal. Isaac elusyal somne final moria. El takalikin el ndawya not knowing where he's gonna be in the bed. El sang da wensik fan na natal nge. Wensi natal nge kisyakan jakle. Alte tala me sikyak ko. Pure faith palrik magingan. Nara
Masingan wala. Na fact la, until people could put their faith in that Savior, na kalmya pa, nga kum siyak namda ke protective custody. Nikipel si mga kumkain, likia na pa lalfung ilasin Savior jenge. Na pa fact la, me, awen na nga kumda ke protective custody. Me protective custody jenge. Likia ginakom, inkarangan niya kuminwangan masikyak na siyong. O yes, main karangan kat, inuwangan masik na siya. Napakasing ni sa fact, keep them away from evil into which their natures might otherwise have led until faith in Christ would be revealed. Na mga karangan alos tiki makuluk, mamolin met, kamolin ni ko ay lalos kain kafas alos tenake. Nikilalalfung in Christ, ikas tangen kalim sinasilos. Nalalfung isingen, or la meta in chikosok laliki masap, tajakta kalalos tanake silalos inakos kat ken cielos no fon. Na oye singe kilalfung ilalosa, el te aksikosok kielos laliki nama, los kaprelos ikispen masap, o the sang be desire silalos inakos kat, all-heartedly. Napafakla, oinge masap palikikat liyekat tiyang neke Christ iltako. Na para nga siyang ko na Ephraim, yang fukuta ko, masap atako. Nakatafak ka inaksiko siya kili yakim tan kat kilalalfungi. Uta kapit siya ke fesin ka cultural met kriko. Laki fesin lalo sa artna cardienje ka teacher siya. Na edalena met kosi siya le yok shipe na in siya usi. As responsibility lalos. Nara siya kashap ma as kashpe kain as cardiense karingin ka sitalik natalos. Met kosi nge maurik makunyak ilana rape in loeng makena in kain disciplini talik may tekyang na in peol nge. In kolol kesomlal e floklan na kelututlal, in karangan taliksen, luti taliksen na ke oye manners ma, in sang luti na sil ke oye in karangan molal, in karangan pen maslon meta na chak flat pe. Kitalik na das nge kat sista ke lutute, as ardo luma, me, teacher nge madalinaske, siye padel ma, respectful, siya responsibility, na siya ready to learn. Na ora ki kaptriyak ng agriculture siya ngayon, may koslan guys siya unge, dala na cardian, kamay luti na panganorek malalosa. Nakatitala, orek malan cardian ki fashion lalosa, kaki culture lalosa, el temporary mo kayo na, manakikatin pel. Na fin, mukul na talos kamtayan, ngay los karang taliksen ne taliksen chun matwa na ke siya falen ke matwa for singalon kosma na direct malalan. Nga siya man oingen ke guardian teacher ke cultural and krika inu siya petse sina si kum ke law serving as a guardian and a teacher. When elu siya petse si ke guardian si teacher singan in karang taliksen nel chun matwa falsi. Nagat kapsa na kimasa po, ilta ko ana cardian si teacher si, el temporary na in kolkat ni kipel si makray silta ko. Paan kalmen faksilak ni. Nakalme pa, masi mata ko, kolkat, eloya si ma, in karangan kat na ki, katsyun matwe falsi. Pakat na fak mo, maturity. The maturity si ma de syukne pa, spiritual maturity. Na masih nga sikyak mo na kikpeljimat kapasyang, kikapaslash, na singkat papa, sikyak ta ka ki wen kulo sinadal mal sa poy magi Christ nge.
Nara sinjeksi mataka na what was the ultimate purpose of the law? Это мемие шипена йоксима масабадатака. На паполе жикенчульпена repeati in academia through faith in Christ. Na palfakla. Pole kalwin nan fakke fresh safla sa ko lal langingen. La keshipen lalal fung in Christ. God aksiwo siyak la yurin God. Na palfakla. Masa pa or la shipe yokla. Ka eni na nake pain fact nake makatafung leke el point magana sin lasha sinful nature lasha and usie na usie na siesla kat fototo le kat tafung le nara fakla ke masap panake in kalikati in aksiwosikat luti na sies ke ma oena in masafal ka mate file katinara na ma sekatorela masafal yetan kat papatamash maingi ki kripin langkalanglan taka ke Christ pai taka in kain usina si kom nga kumfin lalal fung yak si osikatle na pa fakla inge ke pelin lalal fung ke Christ taka tari masa belti si fil lekat siyang nara katfin kapsa na ke pel si talik si elchun matwe fal elti si fil enena kasha sin elsia ta karanganal panagesya pakardian silal kanagel matluti silal if Christ has arrived Christ el taka el es salvation que lalal fung imakena meta de should be in a supervision ke masapa nara masapa ta kona nuti katla kat enin na salvation mula singe ke kaleng bakoten lan God eluse nasish mula singe na mega de fakke masap mataka utaga ke Old Testament kat finni na ke ta kana ke New Testament ata na fak mo ngausi masap sa si lang si katlong gensium kaywa kinganum kaywa ke kalom kaywa na kung finni ta na kat finalang si kat masap si met nige masap si akakus wanin nage komelita na verticality las na sinkat pang nikko may si nakatsaya nikko mura na sinkat na masalayla on court nikko makmas nikkum kuso nikkum busapas shaknak flatyak pail fakma lang si matalan lom anaki kum lang si kum si fan nara horizontal singan sum nage relationship na ba fakla eta memi pin masapa masapa el takanen akali minasista katini na mole lasing na God's grace offered that salvation nara then asisile masap ngen pasak na dako aksasi yakle ka lemel dako fact na ki blessings magat fin matake masap ngen so ke masak na orek makunya ki uleng mata kadilak kalimila sa ela ke creation lala walang malsang nasin Moses ke masapa emet pala akalim yun again nature lala ke creation as a creator nagikall lal askalen lal wangen mga kung kan shikeye ito la fukam da wek lala fuka safla lala nara kikat sam ke kata el mama lang el ikesta na si kum nature lala na kesi lal na sin humanity na siya shmeta aray lusi moral laws nge na lusi pe kainin shikashak in sangkarangin me in maslok kum na sin matchaya na in shulpe na kalimila but we cannot be saved by keeping that law kat te kain mo lagish ben kat
akflati masapo. Masima Paul el daka ushi na sin matalal funginge. Ingan ta file lagi Judaism singe apa. Inge na lalal fungia in Christ takatari. Nakat ene na in trust in Christ pa ilgi akalimi na silosa. Nara Paul el daka in sholaila petsesi. Inanakil shikin demonstrate rela petsesi. Taka lan lalal fungi tia masima on taka in me tia mukui. El fakla shipesi lan lalal fungi bange. Lalal fungi ashorek mala in kat kishpen Christ se ak musiya kifin saksing. Tashakta in matayawek minor rek mala pa akkalemiyak fakla ngawi Christ mi siya tarifin saksing lal. Oingi pel siya me tie nga pa moul a Christ siya molin nga. Moul siya nga moul kiningi nga molin lalal fungi ke wen natin kat. Siya lang siya nga Sefanna esang moul lal ke. So this living by faith pa ita ka sham kunyak ke nga yen lata silal Paul nge ke Galatia nge. Nail fakla keshipin lalal fungi kos na kewa talik na din kat ke kos massive fun na you're in Christ Jesus. Na massive fun na you're in Christ Jesus se ke faslongolon kos ngayon na kumkapsya na ke si Fesima edalik yema siye ke Christ Jesus panganan sira nga kan dogmatically fakla massive fun na you're in Christ Jesus pasam kunyak ne. Nara change siya may si kagingin na pa polingin na mutawagin focusin matalal fung ikalatiyang In fact la, ilos tiyainin ang talik mamata yelulin karangan yaklan cardian. Something asam ki cardian sil kya sa talik si. Taganis yun matpo singolon ko siyak matpo falsi. In fact, maliki na elos na kaywa ni tala, elos talik na tingat. Dali status si modelos talik na tingat ni kesipin lalal fungi ke Christ Jesus. Elos ma talik na paye na tingat. Elos aksyo siyak letari. Kena sipin lalal fungi lalos in Christ. Elos matayawek sasya ke kapasyang lalos singkat. O na talik not lao. Na me kalme in bang matalik na tingkat. Na ba fakla, inoana ke poli lara pel pos ke simlalingi ingel somle ki duti ke passages ke mama simle ke kastan gadang ingen alorek makun in somne ke emol kun yak fkamange application e bandak somne ke na pail fakla o yesemet eke fak akali melosin molkina pa elosin kain loang li kapas lalosa na sin matwialosa na den liang kapas lalos na sin matwialosa o na gelos liang kapas lalos ina na daliknat la na sin kata manel fakla katalik ke siyaw si fanna efin kat make papa si fanna tamas in kasaw Naki, from this point, Paul and Matawakin can develop application ka ushe mailita ngay inkain matawak lutimate lala machanam na sikelati ang in molken. Inte fact na mo ilostalik na din kat. Anandalik natla na din kata. Ain kalem ke mo lalosa. Napa el fact la in kalem ke o yema kumura na sin matwiosa. Na nagifasong ulit ko siya ngayon samram ke baptize. Ilang kung baptize lang kapasyang na you're in Christ, ngi kung no kumang dari mo lang Christ si Fena. Na pangasi and mga kumkan naksin loang na kaya.
finne fakekle peptaiske, kadena kan long nila measurement yakenge. Referencing Pålelte replace ritke korslasjenge kirben baptism. Elden afakmo me kirben baptize na eta aulenlan korslasimaini na yaka. Masilgin galenge pa baptism does not save anyone any more than circumcision does. Elikie korsla baptism masifan. Nail samsam kunla ke mile witness ke kata convert ma eklen eltal me ekle na del baptisle. Del na baptisle va el ekle. Convinne na gale prem lalal fungitari na fa el korsla. Pangan argument si Michael Relake vastongolit korso. Nara konfin peptaisle komakkale mimkena lalal fungiloman. Ay penaki komsom etawile church leo el otas pena. El demonstrate identification with body of believers pa Christian church. Na panganan si ma in kalem. Masima elkain fakinale kalem diki kalem ngepa. Pel si matsilal fungi na ngon matal el daga 12 within. Narakat finsum na chons up ta singala ko fos singolon ko singalit kors. Kadelila wulela kingan matal samsam kunyak. Fakla kus fin lang singa. Kusya akos masaplok. Nga fasyak silbaba ele fasyot ngan madal na siwos. Siya fakashikos emata yuruos nito. El pangan siya kalimye na payikikat. Fela kufla na isel, mayan fela kufla na liel, kaital. Tasakta, kosyatal. Mayan el matana yuruos, elasin kos. The Holy Spirit also supernaturally make us part of the body of Christ. Narakat masifan ng Christ, the lapespes. Pafakla, Christ wala na si mano, mas lapespes ke. Finni lapespes aske, a mano si fan na. Oinge, kat na kiwa peptais tegi ngon sena, nik nakimano si fan na. Kat finni matchu, kamat siyan matchu, ka finni mat kos, kamat si kosyo. E kadel, o kaya mga si fan na inkat na kiwa. Na ikaya nga makumdelala na kaskasakzik ki nga nga. Ngan si nagelpasta mangi pageltikin ki matalal fungingi. When makimasmasla. Ngan si fan na inkat na kiwa. Masinganin kalamsikko. Akat fanin natin me naki falenak sa fia. Oinge wangen eklen marston met chu, met bacon, kan marston met kos, met chikos, kan marston met cool, maten, kos na kayo masifan na in Christ. Now, in the first part of this verse, discrimination barrier eliminated. Wangen la shrel. Akluo, unity established. At masifan na la. Finkat matlalalfungi in Christ, ekat profess lalalfungi lasha, kat makimano si fan na kishpin Christ. Nara superficial distinction na kewa, nga peptais tege kof, nga ismol mabatbat, nga temngopik, nga lunsette,
Nga sang sita for singaul. Ngay ta with church. Mga kalam yung nga kong ininendala kat massive fun in Christ. Nara la Gentiles met kos kumtayan kamukul. Papol sham kun nge. Exalt unity siya nge. God na kayo massive fun in Christ. Nara label na kayo, it becomes secondary. Lakom Jewish male siya. Kaproy pelikash kalen siya. Kakumtayan kos siya kafagya. Prejudice siya nga ilwangan le. Kangamalan purian, kangamalan kin. If a shaki pasta nga pa, lash nga pa, mulikat leo. Mga ka din ang luang ako yan na ke. Siya na pa yung misya finsaksi nga. Pasta lash kya lash nga. Parang ako meninanda ka, rela ka pas lash na sin Christ Jesus. Kadinte mata, full wali mga mta amen kin. Kung hindi baptized na kikof, kung di kain wis mo mabatbat. Christ is sisla mga saplan with you. Akwak pas ke, tala norani kainin met luingi nagesye usasya, siya pangyak na siyel na oingi asmisle. Kosvin malan Christ, na kos magivtela le prem, e kosva usui makadil wala lake. Ngakom findalik na din kaat, Pangamulutu si mga tagay na akalim yun na sikum lakat massive fun in Christ. Napapolil tagay akalim yun eh. Aklo malap kumalutu siya nga makos kalim kaya mas mayok si Pia baka din wala kapaslas na sin Jesus Christ. Sakit Jesus Christ makaya fun na. Pa ela magluklak kum. El sili ka di tar fin saksing ya. Tao sin luya sumla. Ingin na it's up to us. In reject it, kain ace. Kashas na ron Jesus Christ. Tingin tres kal dekan muli kumla. Ilta ka na in akademi kaslan gata kum kashas. Rela kapaslo na sin Christ. Kloge muli tutwo, katagan ni pragi pelsinge vat fashilik. Kat kilo malap na sin kat papa, kaya muli tutwo, magata iskil tu singe. Kat look forward, na kaya muli tutsaya, makumako lang kasha kat kaya muli na lalfung ilash. Kulo malap, kaya kaslo ma, kumsang na sil Paul, inakaya matalalfungi finan Galatia, siya kat Sefanna matalalfungi, katinin na inita, laga siya kaya wan na tum, fun na, pakan muli katla. Kaya wan na tum, katwa kulo malap na siya. Amen. Well, kulo malap, mga nawin, tagay nilash kipelsi ngaya, kulo malap kita kawo kaya walos kipelsi ngaya, tamdal tamay, and sikra, Glomalap ki Ashloman, tamdal meli sa William, globe ki Ashlom, in supporshek mufakne, tamdal kenye, naging akala mi piya nga, tigin Paulin, pangasya flanda ka nilasha. God bless you all.